Yo, NBA startuje z końcem października. Już 12 w piątek wpada do Was reprezentacja miasta Marcina Gordata. Najlepsi gracze zapasu Familia HP. Oprócz reprezentantów LDZ, reprezentanci Szczecina, m.in. BMM oraz Jeż i Man of the Few Words. Pamiętajcie, 12 października klub Słowianie, Szczecin. Idziemy się, jeśli tylko nie pijecie czeskiego alkoholu.